Palavra de Deus akompartítava penendive che hermano-kuéra, hermana-kuéra, opyta Segundo Rei, capítulo 6, verso 5, kóicha he'i, E sucedeu que derribando um deles uma viga, e o ferro caiu na água. E clamou, disse: Ai, meu senhor, porque era emprestado. Oĩ va'ekue peteĩ kuimba'e enterovéva jaikuaa a Palavra de Deus-pe orrelata peteĩ kuimba'e héra va'ekue Eliseo, sucesor de Elías. Elías ojehupi hag̃ua yvágape medio da carruagem ome'ẽ la poder mokõive jevy Eliseo-pe ha Eliseo opyta umi ami poder reheve no meio dos filhos do profeta he'i la Biblia. Péro umi filho do profeta ohechámarõ hóga michĩeterei, kuãgo michĩeterei ñambotuichavéramo'ã, omacháparo horokytĩ yvyra ojerure la permisão Eliseo-pe, como Eliseo ha'e huvichakuéraramo, Eliseo oordena ichupekuéra oho oikytĩ peteĩ yvyra oĩva rrío ysyry kótare oĩva he'i la Biblia. No momento ohachia jave yvyra máta ihácha ojei hi'ývagui oho yguýre opyta. Ho'ámarõ papeháicha oñemondýi ha ko'ág̃a acreékla umi ami kuimba'e peháicha oiporuha he'i ha ko'ág̃a mba'e la ajapóta he'i Eliseo-pe porque papeháicha ha'e imprestado ambuégui oimpresta. Upéva palabra ha'éta enterovéa Igreja do Señor ndéve ha'éta che rendúva todo que jarekóva ñande pópe são é de Deus emprestado diferente ferramenta ñandéve ome'ẽ Ñandejára jaiporu hag̃ua. Péro ñande ferramenta ha'e siempre javerifika va'erã ha'épa oĩ porã, ha'épa oĩ vai, outapa mba'éicha oĩ ñande ferramenta, oĩpa ho'a hag̃uáicha ñandehegui cada día, cada semana, cada madrugada ha'e reverifika nahaimbe'éirõ ehaimbe'e ikatu hag̃uáicha ereiporu jave ereiporu ovale hag̃uáicha che ha'e ndéve ne don Ñandejára ome'ẽ va'ekuére. Don jarekóva Ñandejára mba'e jareko hendaitépe ani hag̃ua peteĩ hora ou ho'a, ho'árõ ovale jevýta ñandéve sacrificio jajagarra jey hag̃ua, ovale jeýta ñandéve jiju heta ára jaiko jeýta hapykuéri ñakonsegi hag̃ua ñane ferramenta. Ferramenta ome'ẽ va'ekue ñandéve Ñandejára é muito poderoso y valoroso. Upévare heta oĩ ndovalorizáiva hoje em dia. Oimo'ã ifásil oiporu, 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 upéi ou ho'a, ndokuidái, oho yguýre, ndaikatuvéi oĩva onohẽ. Jakuida ñane ferraméntare, péva areko ha'eva'erã ndéve hi'órama remopotĩ nde foice nde hácha rekopi hag̃ua espiritual-re, nda'éi ndéve carnalidad-pe, siempre añe'ẽ ndéve espiritual rupi. Ñandejára upéicha oipota jaiko. Biblia orrelata ñandéve ñamaña hag̃ua ñande renonderãre, ani hag̃ua ñame'ẽ brecha mundo espiritual-pe oĩva ñande ykére. Upéare ñamañárõ ikatúne ñane ferramenta jaiporu vai Ñandejára ome'ẽva'ekue ñandéve. Mba'érepa ha'éta ndéve ko árape ha'epaitétama ndéve Ñandejára ome'ẽva'ekue ferramenta nderevalorizái oñantohaháicha tereiko, ne akãpe ouháicha tereiko, oimo'ã ferramenta Ñandejára ome'ẽva'ekue farra purupi reguerekóta. Ñandejára ome'ẽva'ekue ha'e sagrado, eipe'a nde reságui pe ne resañuãva ha rehecháta espiritual-guáva, ani ne ferramenta ou ho'a araka'e ndehegui ijetu'úta rejagara ereipyhy jey hag̃ua. Alguno-pe ja'e a palabra de Deus opyta ipochy itĩpakoa, itĩ'arigua opyta. Kóva palabra nda'éi chejehegui, a palabra-pe oĩ jakuida ñane ferramenta-re. Nde rerekóva don de autoridade, don de pregação, don de ciência, don de cântico eiporu, ani reguarda, eiporukuaa, ekonsagra igusto haimbe hag̃uáicha. Péva a palabra ha'e ndéve espiritual rupi che reindy, che ryke'y, che ryvy. Palabra de Deus topyta nendive, em nome do Senhor Jesus.